To jihetu bogori dolíla supak bogori ngolu ébuk kolo gídung. Odokké supak bogori ébugé so. So actually bogori sé ajjoko lenggam muakang, biken alar kun bindémang. Sémung ébuk gela ngolu bom lagiyé ur potar olop, potar olop bom lagila olu ngolu doyé. Sé odokké alu alang mirchi, logote mixer é alu mirchi dém. Odokké ngoyé ganyé mane supak ébugé na sém. Actually narengom mopung gela supak ébuk pam na idung. Sé alu dé. Alu bai pei. Ajo komai nai. Kapi ako yar pei uken. Ati ma muluk to nane. Apa muluk to? Sé dungkang édém sin muluk to kam dung. Apa muluk to? Ngolu supak potar olo bogori dokap giyé, bole bogori indak bí, kangkítoka dokan dun, dokan man kangkíto. Ko tek jongo dung baru. Wow. Ngo bogori bang kangge na isore mun bidu bon. Boriya. Tolo berkat kau, amma oran na berkat gene re insang ga toka. Ara chau tora. Guri ro puto, ngoi tu ben mara ma amma gere. Alo de tiye nai. So, ngaji test kapo so. Boriya ne. Ngoi na jok test kai noi, isor bit gerum no totono. No tong mosin doneng mendura. Moja. Boriya. Jaman mipak to. Guyal gen mipak to. Ayo. Ayo. Alo sé yokpa yore hamu bomto sé, sé. Suk, ilo, ilo, ilo bomto, takka bom. Ngolu supak potar olo dokap giyé, okum so doma baru, goru nate nangkun potar olo doni ono doman, sek sek ko doni ngam dang. Bogori sé aipe medang lukutoka. Bogori yam ngoran kaim lo isor bidak di. Orio ko maluk te yam lo namo namo dopa ya. O potar lo ori duman. Olong nage to na maluk na donai. Uto majo ikang khanai. Ngo dotu sui nang yere. Ngo sek kepe dotu sumai na beda. Lang kakuto no. Isor bitung majo kacu. Ato ka. Sa. So, dhoniya patta nangkolo gadung. Ongkoi to, ajing ajong kam dok pen to. Dedar ko pelai ma apun nung kamoin. So, bogori logot so mane mixer engulu dem. Ayam namo namo ngon dopo dopo dopo. Ayo. Aluk lagi ma, ajong bom nangko. Hoi. Aluk lagi ma, ajong bom nangko. Hoi jabo de. Dhoniya. So, dote location dé sé, odokké, so actually, supak dunggela mane doibon na. So, oggi mana awe. Odokké. So, finally sé bon na, samus dutangko odok kalo mirchi. Odokké supak dhoniya. Logote sé assi. Sé bon na bogori dé. Odokké sé dhoniya, dhoniya patta maluk dung. Hello guys. So finally, dotu location dé sé, odokké sé bogori, kaik dupo dukko ula tagi. So, alo logote mirchi puma nang kam na jong ko dak borok. Sé alo mirchi bomsuta. To mane duijone mane doibon na. Solo. So mane ek dolot do mun dopai. Runa runa doto ale ale donama. Ale ale dopo mu kami ma asa asa doto. Na jukpat do. Na jajak dobi bonsa. Na jukpat do. Na dekai gata bolo. Kangkito ngom ha kuddi ko nara gamna bu ajja joko jukto kamda. So, aipé dopo molera. Nolu sin appíngé lene bogori ré udup ge kutona. Orio ko malugen dokinang katik dopai rakji. Bogori, okai botu, aipé doppo. Ngo amélo pé mitpak da. He? Mitkito amélo mitpai da. Bogori. Ngo amé dém mitte mélo pé aki budam pida. Yampo tai tu da bogori amé sandu. Nom luge nonu no ara alu alu doyarum. Bak kon be pedum no. No, nokké dé, ngokké hé. Légapé kato bím bak pan bitak bíkké dé, hé ngokké. Hé ngokké dé, hé bíkké. Sémpé, sémpé, sémpé gurai borai go, do. Sémpé. Ma, ma, ma. Ngokké hé, bíkké hé. Bí doban da, pina. Pun seko kangkito babai ba. Oh. Kapina? Sék mara. Lam gengka. No dobanya apa na? Ma, ngom mesin ma. Ngat mo. Ngom jarang mél gépoi ku, ngo sin mogot na maya ku. Sin mogot ya ku. Doban méla ku. Ngokké hémpé lepigen ge ku. Ngokké hémpé lepigen ge ku, ngo murang ala gokpo rakum da. Ngokké ngo gapoi ku. Ngokké ngokké hémpé lepigen ge ku. Sungok bag da rona kapi nai. Sa. Hey. Okwana de. Kapi ka? So finally, nanbí gongna okum gídungku, odokké sé saddíko dobona, bogori dé. So sém mane actually ngo topak tom nampé mane supak lesu kal kai, kopak kam kolo. So finally, kopak kam nama bong, ngo tapak kam sok mane nai, sé ngolukké bari sé mane tapé dung. Sé bona. Sok mane nanggela mane ngo lesu kal kai. Okkaram na reaction nam biyeji. Sé tapan sok napoe, ayo pé. Ngo sok gíng arason lesun mene, odokké gelen nakku ledudo bím mane ongkoi bikunna. So na ngo lesun mene. So finally bomna gítu bose bona. Dokké udah sukal kai. Bacha. Sé. Sé longkok botol dé dong, sé mobun poi, botol sé gudni. Aso gom gabo na. Okai pai, tarit gípun kumaro pé. So, asi sokki mobun podung. Jate bí okai dopé. So, gípun kumara ampi lang lomna lesu poson. So guys, sé bona, sé odokké ngo lesu poye supak. So finally lesu tubong, lesu gela supak ngo sokking duye ku asopé. So sé sémma ngo dota doran dupoina. So gípun kumara actually. Gípun kumara baru tu gípun. Gípun mulu. Gídokubo supak, odokké reaction kaboné gídokubo baru. Yakta tabi. Yakta tabi. No, ngokké gíkulo na kídé dopakto dé no. Lomna nalen biteku ngo kinma ngo. Ngo ajjoko dongo suge ngo gíta ngo donung ngo kindan na ngo lomna nalen biteku ngo kinma. Im do, dotopsa. Doma, doma, doma lomna nalen. Ngo. Bihin duya dé, lomna nalen teku ngo kinma. Bre, berkal. Lomna nalen teku no. Ngo gíkulo tokunam buhuge dé. Ngo, ano pare ngo misa demani makulo. Demani makulo, lomna nalen teku aku. Ngo kolok pai na adai ka ma. Ngo adai kan? Adai kan. Kai mane bre, ino. Ingkem daka. Aro pe, kapi yang sika. Ingkem daka nan be. Ala, ngolu batti bunai dara be dotga siti orkha gurang pina goga lek da kui. Émping gatoku ngok bogori yam paktangai. Ngo lomna nalen teku kinma, lomna nalen teku kindan na. Pesin tu bapa dé. Ngo demali ma. Ngo duk donu na koi tanga dé. No, im to kam dun toku ke mane. Aki duk ka. Aki duk ke sika. Ngo donu ngam to bek to masu. Aki duk ka nangka. So guys, kapin dungku jim. Kama angkolok bai. Adai kabum. Sadu migena karak. Adai kabum na. Yakta to. Naga do, do to. Oi, sir, kapo to na. Junu si. Ongko yapungam lukto jim. Su, besin tuma pa. Aki duk kison si kanang ka. Video mon duma pa dé. Dopago ge kutona. Adik doning lok dunga ji dopak ton. Thuka. Aki duk kesun si kanang ka. So, besi aku video toma pa. Video toma pa. Ngom bulak pun yoppa kami. Besin duma tak. Noi jadi deri kang kubo dopak to. Na lomna gílen na kubo manganya. Ajjo kang 5 minute ko siya dai taman. 2 minute do koi. 2 minute ko kene. Na sadik deri pe dopak man ka ingka ase porika. Ora pe edu donu nungare. Thuka. Ngok donu tunu apu sem pangkanang ka. Surna aki dukke sun sibegen kanang ngok donu tunu dopak to tun. Tanit nget ka je. No gurai gurai na video ton du, apere ayo lo video. Finally, bogori dé métung MP ké na bogori dé mane actually ngon dopak tobo na, bí mane deri ka je. Dé bíkké reaction no supak kapi lagi an kito. Besin duma pang. Ringkem jamton. Hai. Ringkan danam dé. Ngo bogori dém doge ona sali agom ko bomsuta akui. Acha. Doge ona sali dokupam. Bogori dotengen mane sali dokupam takan na. Sa, nok doni nam bogori dém baru ngo nalen bikupe dé, na tension yo. Nok doni nam bogori ngo nalen bikupe dé. Ungkula. Sele, sele. Sele, sun matu. Ayo. To na na ma kuti gaji ko sura en no le hun mage kami nale bi blage. Nane. Sali sé umlen poi. Letera sala. Jotop sa no. Ka, aram khub tin tuku. Samus dong. Mobun to asi du mane. Nan lusuka ba goru nangai kumna. So kap yopok pa jattar gribam. Ado puluk din kotku. So, iya, ilo duto, so duto. Ilo pa. So, attarém sémpé yoppakam pangaku. Oh, iya. Pang mana sini me pokangku. Tejo, nom bisuram. Ngo domangi ara son. No dopak tongok ba tunggu. Ngo domara. Domara ni. No doma dopak. Doma. Ngo doma kam mayu ke. Ma, ma, ma. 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 Oh, baga bagi batkang guys. Kapo to nam. Ma, andipa, andipa ekem to ekem ma. Ma to ilo, ilmu pa. Ilo. Noin dotong oin doi. Nore ba kapingom jurnung mopong khana. Nalen bimulo tairan. No jurnung mi kina. No jurnung mi kina. Ngok do, ngokké manam bostum sé koi dopak mulo. Mama abu. Doninam bostu dém mapak mulo. Ngok donin dunga aji. Ami kolong mago magon bomkunam sé maku no kuken no kaki arangot borai sé pé. Kaki arangot borai sé matuna. No mabitu mane. No kapinai dama mun lesu koi. Dopak tomi. Aru doi ne? Pungkap doma. Dabba sé nare ne nare mangani. Ase muin kemana? No je hob borai na matona. Longka apa tu nare mani ya? Tura gomai na. Ase muin kan ya? Itu sima ma dabba di kamu. Dopu. Bap re bap. Yaglot bém kato kap yang durim. So finally dongap tíngam na adai kabong odokké. Ngo sin akié bíngkang kubo supak dobek tokunam. So video sém sogo ko leporak bo odokké nolu aidang. Appíng airak kaimangka kabinang. Odokké ngoyé némilo sé sémpé idak bona. Sémpé tu aru turda turak soi némilong lako yirpanam lakappanam. Sémpé tu indu bege bona. So appíng like, share, odokké channel sém subscribe mobinangka édé mitpan yoka di.